Bienvenidos a otro video. En esta ocasión vamos a medir los watts RMS de este amplificador Audishaco. El modelo de este amplificador es el MHD 2400.1D. Este amplificador está enfocado principalmente para los subwoofers. Pero primero vamos a ver un poco de sus características. De este lado tenemos lo que son las conexiones para los subwoofers, así como el positivo y el negativo del amplificador. Para conectar tu subwoofer, este amplificador admite cable del 8 y en cambio para conectar el positivo y negativo admite cable del 4. Y por este otro lado están los ajustes del amplificador junto con la entrada de señal de audio.